ก็ให้มันสวดด้วยหลวงพ่อ เดี๋ยวมันใช้นี่ เสียอย่างเดียว สวดคนละที ปรับทีไม่ได้เหรอ ปรับไม่ได้ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของเขาเก่า เราเป็นข้างนอก คนละที เวลาผมไม่สังเกต เกี่ยวหลอดฟ้า พวกคุณเกมดี ผู้ชมน้ำหนักลงมั้ง ลงมาหน่อย ลงมาหน่อยสิ อ้วน อ้วน เนี่ยอ้วนเลย น้ำหนักลดไป 10 โล 10 โล พวกได้กินข้าวไปติด นั่งงดอาหารงดอะ กู้ผมได้อะ แขนนะ ใครดีใครได้ ยาตับอะ 24 มานะ แวะไปหาลุงดี ขึ้นไปทำลาย มันเป็นประวัติการณ์ มันเคยไม่เข้าใจ ตัวเดียวกัน ชั้นสาม โอ้ นึกว่าอะไร คนไทยเที่ยววัดทั้งวัน คนไทยเที่ยววัด คนไทยอยู่บ้านอยู่วัดทั้งวัน คนไทยส่วนมากไปเดินภูเก็ต คนเดียว สวดเสร็จ สวดเสร็จถ่ายรูปกัน กฐินพระที่ไปลง กฐินพระที่ไปลง เทียนเนี่ยที่บ้านเนี่ย เทียน ดีอย่าง สั่งเทียนมาสี่เล่ม 18,000 คู่เจ็ดแปด คู่เจ็ด คู่เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปด สั่งมาสองคู่ 15,000 16,000 ก็มาสิบ Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena, bhavantu, sabbasotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saggasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ dāhapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุข ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมปรารถนา จงทุกประการ สาธุ Aló, aló, aló. Hola. ยัง ใครมานั่งในนี่วันนี้ก็เจ้ามาหลวงพ่อแล้วนั่งนอก นั่ง มานั่ง เดี๋ยวอาจารย์สุนทรมานั่งนี่ นั่งนอก ได้หลวงพ่อยังป่วยอยู่ คนหายมายังได้ เดี๋ยวก่อนน้อง มึงก่อน สวดได้ก่อน สวดได้ดี Bhagavato sāvakasaṅgho. Sādhu. Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karosīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Diguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi an manasā, kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santacittatisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃsamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi paccaṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato, sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā Etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse, paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Seṭṭho mahākāruṇiko muni ekāyanaṃ nāma venayyānaṃ adesayi, kittiñca tejasā nānañcittassa visuddhiyā, sokānaṃ paridevanānaṃ atikkāmāya sabbasokadukkhānaṃ domanassānaṃ atthaṅgamāya, diṭṭhiñca ñāyasseva adhigamāya, nibbānassapi pattiyā satipaṭṭhānadhammena visuddhaṃ idha sāsane, cittalesaṃ visuddhataṃ dhammakkhandhaṃ bhaṇāma se. Tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambud buddhena eka ayamaggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya satipaṭṭhānā katame cattāro idaṃ bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhatomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhatomanassaṃ cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhatomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhatomanassaṃ kāyānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati atthi kāyoti bhāvanā sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya aniṭṭhito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Kathañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, atthi vedanā vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Kathañca bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, atthi cittanti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati. Kathañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā dhamme kāmesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattā bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atītamatītavappānassa sati paccuppadittā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchādimattāya anisiso ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammatthakato sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samadzigamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānanti. Ekāyanaṃ sati sayantarati maggaṃ pajānāti hitānukampi etena daṭṭhena taresu pubbe tarissati ceva taranti. Saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā amaṅgalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavatāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāsapparitto siddhi sabbe soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Nubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā maṅgalaṃ vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhapaṃ mahāsaṅghaṃ pabodheti. Iccettaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vatthuto aññamaññaviyogāvakīti buddhampanatthatto buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccetaṃ paṭhame vidhānesu buddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokassamiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano sotthi gāminaṃ sammā paṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesi hoti dukkhehi nibbutihi nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena hontu sabbadā ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyā ca upasaggā ca sabbato mātā sambodhiṃ rattaṃ jayamānameviraṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbatthunañca sampattayo sukhaṃ sabbattha sukhitā bhavantu sabbāvattati jayamānaṃ rattāpariṇaṃ te ca rattañca rakkhantu jayamarattikā devatā jayamānaṃ rattāparihi dhammā nisehi pūjitā sitamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasādhāraṇacetaso. Anantañāṇaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalappajānamappajanamakkhaṇānaṃ sattanatena sirasā namāmi vīraṃ visāradamapāragucchaṃ purāsiṃ dhīraṃ taropamatitthiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavapāyākaraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi loke kaccakumathūlamārabhañcacakkhuṃ loke kaccaramajjharamāradhammajālaṃ loke kapantumāravindo sahāyabandhuṃ loke vitoppamāṇamappamāṇamanattanathaṃ suddhaṃ susuddhanayanam nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatānaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ cittūrucchāraṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittārāgayakkhaṃ mettambusāsamittagotamahuttasaṃ paññāpadīpahattammohamahantagāraṃ lokattacārūpatāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammatejaha ghosaṃ saddhammasāramakuttaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakalehi sunimma simuttamakhīlehi savāsanehi bhayamappabhākatiphasurarakkhaṇāpamāropasobhitatanuṃ sirasā namāmi paññā desanābhānituttaṃ sabbabhāravādakaanantakāraṃ kāruññavārinā nivātitvā lokadāpaṃ dukkhakicchāravisāraṃ namāmi yayañjanasakkarameva pariggahitam jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyya sukhapathāyiṃ gokaganatamathuraṃ namāmi bhayamappabhāvalayacārusuriṃ tacchappaṃ uṇṇā saraṃ dhammaṃ vuvutthitānittammittasādussāsaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpānaparaṇaparantaṃ atantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sampāka sabbapāpakaṃ saraṇaṃ gatānaṃ sabbāpi buddhassa balaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ-amitabodhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupajjittaṃ yantena tena sattena viriyamuppannañca rogā dubbhikkhā dukkhā vipūlā sarīradhāravasino hontu me khā. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasa vatātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasa vātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Mātā sirikīrti visuddhā mātā piyā hoti mahāvajirarājino rañño purivāraseva dīgharattamanā piyā sabbuttamāmikā akāsaṭṭhikā puññakāminī nissammākārinī hoti aṭṭhisañhā viyyattikā sabbesaṃ dayavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ payirunsanī ciraṃ bhūmiphalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahiṃ tahiṃ sampattitthi karaññā kāruññatejasā sipāni jīvanupāye satte ca anussati baho sipikākamañca anugaṇhāti yoniso vanodakānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakuppade vicakkhaṇā tasopakaramā dhammadāyikā sukhajīvino piyo sutaṃ pasaṃsanti pagaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvayo vuṭṭhā tena vuṭṭheva aguṇissa parijānantā te massa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññānantejasā vijitaratnamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā tīhi pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvatu kalyāṇaṃ. Siriputtā visesato varakirti yasako ca paññā yantu nirantaranti. Laṅkāra no Katyāyanaṃ piyakhattiyo mahātejānubhāvo ca bahussattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññuttāyī puttātīti paggāhavo. Tayāmanasā sampanno sattakaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikarakkhakuṭiyā sabbesaṃ janakānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti saradhikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samapito sarathavuddhi santhāne dhīracitto tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivāsa sattasamuhoti khattiyo ratanattayānubhāvena puññatejasā nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājakammaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāputu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ. Rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamokkhāya devā rakkhantu naṃ sadā ti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ detha me bhante, ahaṃ bhante pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. เ Sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhaṃ ca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Ahaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. เอาอยู่หันหน้าพระธาตุ ไหว้พระธาตุจ้ะ หันหน้าพระธาตุ